Shukran MC. Your Excellency, Governor Riek Gai Kok, Governor Jonglei State. Your Excellency, General Senior Advisor Kuol Manyang Juuk Chau, Honorable Deng Ayuen Kuur, Honorable Commissioner Gai Makole, ku jɔl a kɔc paan Bor cï guiir kedhie, we cä ke muɔ̈th rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït la jik. Aa raan kääc tën, an kääc röt, raan cɔl Elijah Manyɔŋ Jɔk. An cɔl Kok, Kon Aliɛɛr, Aliɛɛr Kok we panda. Kë kaar ba lueel, Elijah anɔŋ mɛnh kïn dɛn cï nyin jäl wäär ke mɛnh Ater. Ë tääu ke man thiɔ̈k, Ater tëtï, ku ka jal lony dhöl man ke bɔ̈ jal le tënë. Ke yï kɔ̈k ajuɛɛr ayïk lueel, ku lueel yen, abï bï ciën dhaman alɛ. Ku na bï ciën dhaman alɛ, kë röt Manyɔk, alë bï lɛ kɔ̈k ke jal le, ku na le bɛ̈n alɛ, ka wodhie cï mäth week. Kë tueŋ we panda, duke kɔn a dhuk wutii, awu piëëi many dɛɛu, ku piëëi raa, ku jɔl wu piëëi biök rɔ̈k. Ë raan cɔl Elijah Manyɔŋ Jɔk, ë dhuŋ ye rɔ̈k wäär thïn ɣöm tënë, ë ye mac dɛɛu wäär ënë. Ku ke ye lueel ku lueel yen, këden tueŋ en kɛ̈ɛ̈c en, ee kë cɔl empowerment agenda. Empowerment agenda ye lat ŋö? Ee bï kɔc cä rir, bï shabab, bï yen ke wën bï riɛɛr we kɔckuɔ. Ën a tïŋ kɔc ke jam cï man nhiɛɛc Mabun Madiŋ tën ku jam kë kërɔɔk. Ë ka yï kɔc ke dït wäär ɣok, ku kë cï ɣɔk looi taar yic tën, ayï ke löm cï ke thiin koor. Ku na ye wɔ dhuɔ̈k wäär mac ke, ë ka cuk löm ke ke thiin koor. Ana lueel Mabun Madiŋ ku lueel yen, security abï dhil looi, ë ka nyiɛɛi ɛn koor, yeŋö yï thiɛɛi ɣɔk ë baai ënë. Kënë rëënden, ë pan akïm wäär looi yen wek kɔckuɔ, wɔ ke cï wɔ cin jiɛɛt, ee kën ye lueel Diktor Thɔn Agɔɔk, abuɔi atɔ̈ ke wɔ nɔŋ yic thiinda ke wɔ ye kɔc Elijah Manyɔk. Ku na lueel en man, ku lueel abën kɔc kony kɔc bɛ̈n ya yööt, ë yï tëdɛ, cï man ë kɔn ë tɔ̈ thiëŋ nɔm tëtï, akɔɔr akïm tënë wek kɔckuɔ. Ku kënë anyïï Manyɔk Jɔk bï looi apiɛth. Ŋät ë thukul Kolmarek Primary School, akɔɔr luɔi ya ku kɔɔr bï juiir apiɛth. A wɔɔk ke wɔ ye kɔc Elijah Manyɔk, acan wɔ nyic kë tɔ̈ röt yök kɔɔr baai ënë. Kënë wɛ̈tdiɛn akër wek kɔckuɔ. Bɛ̈ny Buɔɔr, acï rɔt caal ë ŋeeny, bɛ̈ny Buɔɔr ë ŋeeny situation cï Buɔɔr cï ke yök. Anɔŋ kë cuk thɔɔr wäär wën ban thii wek kɔckuɔ. Ë cuk luel ku lual, ku din cɔl Adöl cï rek, ë din thiin thoi, lɔ ka thoi diir, ku ka thoi athoi thok, ku ka nyic man adë këde ŋe tuɛɛny, ku ka nyic man adë kë dhiëër ë kɔc cam. Ke ka gɛ̈ɛ̈m rɔt ku dhil tim de thoŋ thiinden abun dït la bï looi. Na lɛ jɔl den tuɛɛny, ka gumut ka dɛ nyic deŋ man yen tuɛɛny, ku ka nyic dhiëër man ye kɔc cam. Ku ka cie luui wet amiäk, ke jɔl Adöl bï thiäär ë tuŋ ke ka gumut ke ku lueel guɔ̈r ciɛɛm ka guɔ̈r cuic. Ee kënë wek kɔckuɔ, agumut yen ë raan agut man cä Adöl cï rek ë raan ë luɔi. Aya lueel a raan cɔl Elijah Manyɔk Jɔk Maguɛte. Yen ke duëë ke paane. Ë lon ye looi agut cï thukul kääc Kolmarek. Ee company Elijah Manyɔk ke thiëëc en. So kë ya lueel wek kɔckuɔ, a lueel a vote for Elijah Manyɔk Jɔk Maguɛt. Wɛ̈tden akërë, cï luɔi kë cï gɔl wek kɔckuɔ wala ɣɔcke. Ku wɔ bï 3.5 abuk gam bï wɔ wala ɣɔc. Thank you very much.